Bir molla arz etmiştim size. Medresesinde kapıyı kapatıyor diyor. Hep diyor bu hocalarımız, mürşitlerimiz bize dediler. Allah'a tevekkül olursanız rızkınız gelir. Ben kapımı kapadım, Cenab-ı Hak rızkını versin diyor. İçeride duruyor. Bir iki gün iflahı da kesiliyor. Ayaklarının bağı da çözülüyor. Komşularından bir hanımefendi diyor ya şurada bir molla var diyor. Bir helva yaptım ben. Götürüp buna ihsan edeyim diyor. Götürüyor, kapıyı çalıyor. Ses vermiyor. Tevekkül etmiş ya. Bir daha vuruyor, yine ses vermiyor. Kadın galiba yok diyor. Ben de götürüp başkasına vereyim. Konuşuyor kapının önünde. İçeriden ha diyor. Kadın da yemeği kapının önüne koyuyorum diyor. Siz alırsınız onu. Çıkıyor yemeği alırken şu enfes sözü söylüyor. Allah'ım veriyorsun ama öksürtmeden de vermiyorsun.